Ал-Имамул Бажури абун гӀалимчи вуго, талихӀ буго тӀалибас гьесул тӀухьдул цӀайила, цо течӀого. Гъос гъуба хъодулеб буго щуго стадия иманалъул, тӀоцевесеб мукъаллид, кӀиабилев ккула гьанже ругел цӀаларалха, элги гъос абурал цингури жиги гӀодор гӀануги гӀакълуялъун Аллагь чӀезавизе лъугьараб. Лъабабилеб стадия ккула хӀакъикъаталда гӀемер Аллагь рехсеялдалъун муракъаба, Аллагь балагьун вугеван хиялалда ругел, ункъабилев ккула мушагьада, Аллагь рекӀел басираталда вихьун, тӀукӀа жо рекӀеде щоларев. Щуабилеб ккула фана, фаналъун дуниял гӀалам жинда кӀучарав тайпаха. Жакъа къоялъ гьав Хасавюрталго щинав чи дунги цеве-цеве гьавун, пут калас, второй калас руго гьечӀо, икс. Гьелъ бу жакъасеб къоялъ рузман къо бачӀине буго, жиб-жиб машгиталасан рукӀула ахӀделел чӀичӀидилел, ахӀделел чӀичӀидилел, бухулеб, кьабулеб букӀула хӀалчӀахъадас, рузман лъугӀиги гӀадамазул хиз гьараб жоги щибго букӀуларо, букӀулебила? БукӀуларо. Щегурелъул цо кверазда ту ккечӀо, цати гьадин гьабиялъ гӀоло, дов чи сахлъизе рес вугови? ГьечӀеблъидалха, цин дос жиндаго хӀалтӀи гьабизе ккола. Цинги мехӀбарала къвалги бан, дун вахъуге гина, вахъулев вугониги национальный вопрос бурхун, яги цо анлъу чи хасав кваназавур, ахӀдезавун, вери-вери имам ваха, ниж машгиталего къаларуилан ахӀдезарун, гъодина гъуй гӀанкӀу гӀадин, къурушкар гӀанкӀу гӀадин, гӀодов чӀарав имамасул асар букӀизе рес бугеби? Я, кидавцин букӀуларо, гьединал гӀанкӀал гӀемерлъун жакъа, гьезе гӀадлу гьабизе къварагӀун цо лъикӀаб, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ абуна: «بمشاركة غير الله فيما اختص به», Аллагь жинда хасаб жоялдехун, жиндехун гӀахьаллъи гьабулев чи Аллагьасул гьесдехун ревность букӀулел. Аллагьасе къватӀив чӀвазавула, инжитги гьавула. «فيما اختص به من صفات الربوبية», жиндир Аллагьасул сифатаздехун. Гьел ФиргӀавница абуна: «أنا ربكم الأعلى», Аллагьас къватӀив чӀвазавуруви? Авуна. ТӀамичӀеб балагьги течӀо, ахиралда ралъдалъ гъанкъизеги гьавун. Гьебго жо ккола киназулго къисмат. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. «وفيما هو حق له من الأعمال الدينية». Диниял гӀамалаздасан гьеб Аллагьасул хӀакълъун жо буго. Диниял гӀамалаздасан. «وهذا المعنى الذي ضمنه المؤلف هذه الحكمة», гьеб магӀна буго муаллифас Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс гьаб хӀикамалда жаниб ккурабги, «هو الغرض الأقصى للسادة الصوفية», гьаб буго суфиязул цинги мурадлъун бугеб цельгиха, садаталлъун жал ругел, тӀадегӀаналлъун жал. Гьел суфиял абидал кинасдаго жив суфияв абун ккезеги рекъоларо, бичӀчӀулев гури. Жив-живасда ккола жив суфияв абун. Ине ккола весабазда лъезе, вугищ суфияв, гьечӀищ суфияв, мех-мех шайтӀаца напсалъ ккезеги абун унгого, жив гъавс вугевин абун гих. ГӀемер жо рекӀеде ккезабула, гӀалим вугин ккезабула, устар вугин рекӀеде ккезабула, гӀакъил вугин рекӀеде ккезабула, рекӀеде ккезабула весабазда лъезе ккеларищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола суфияв щив чи абунгих. Жакъа суфиязулги бугеб балагь буго, тасаввуфалъул рахъалдехун цо жо абунани гъинчула гъолгих, салафиял гьанирхунго гӀадинан. Неца кидаго абула, салафу салихӀуназде дагӀбалел гӀадамаз дол салафу салихӀуназул гӀамал кколебанани, гьанирехун ругел суфиязги, дол цере рукӀарал суфиязул хӀалазда тӀачӀи гьабулани, гьал кӀиялго цо дагӀбазе рагӀизе рукӀани, кидавцин рукӀичӀо дагӀбазе. Гьазеги марага къварагӀун, гьал цоязеги жеги цӀакъ марага къварагӀун буго. Тасаввуф абулеб жо ккола, гӀабдалгун тасаввуфалъ къацандизе виччалар. Сайфулла Къадиясул мактуба цӀале, гӀунги вукӀал хъван буго гъубахъ. ТӀарикъаталда хӀинкъизе кколаро, гьебги мактубаталда хъван буго, къуддиса сирру, Сайфулла Къадияс: «ولا بد للأصح من شان», цо лъикӀаб жоялъе иш букӀулила хадуб. Нилъ хӀинкъизе диналда кколаро, тасаввуфалда кколаро, нилъ нилъерго напсазда хӀинкъа. Нилъерго напсазда хӀинкъараб нилъеца байбихьула тӀарикъаталъул цинги цӀар гӀунчӀечӀого хӀакъикъат нилъеца тӀалаб гьабиз. Амма цӀар гӀунчӀани щибха букӀулеб? ЦӀар гӀунчӀани букӀула Инхос ГӀали-хӀажияс хъвавухъе, къуддиса сирругьу, гьев ккола камилал гӀадамасан чи, хъурмикьа тӀурараб гӀи гӀеркъи бахчулеб гӀадин, бакӀ-бакӀалда тӀеп-тӀепу муъминзабиги руго, гьацӀул махӀ бугелъул бецӀунцӀра буссулеб гӀадин, махӀкӀачалде сентӀелел супизабиги руго, гьанже гӀадаб замана кидаго бачӀинадай, куллу гӀаламалдаго диналъул нур тӀагӀараб. БичӀчӀулеб бугеб? Куллу гӀаламалдаго диналъул нур тӀагӀараб. Нилъее дагӀба гуро къваран, нилъее къваран буго диналъул нур, гьайбат нахъ буссизабиз. Тасаввуфалъул агьлуялъеги тӀоцебесеб иргаялда гьеб къваран буго. Гьеб нур сункараб махалъ, датӀаккун, датӀаккун, датӀаккун гъол ине рукӀин нахъе, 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 хадуб гъоздаги дол дагӀба балел салафиязда гьоркьоб батӀалъи букӀизе бугеби? Расгицин букӀизе гьечӀо. Чанги сифатал руго дун гьитӀинаб махалъ салафиязул рицулел рукӀарал, жакъа суфияз гьарулел ругел. Нахъе ана, нахъе ана, нилъ гъоздехун инчӀого церехун улечӀони кире ине ругел. Гьеб жакъа нилъеца нилъеда цӀехезе кколеб жо. Суфияв ккола машгитал игӀтикафалда чӀолев чи, маркӀачӀда бугулда гьоркьов тӀукӀа заман гьечӀони. Чан чи ватулев маркӀачӀда бугулда гьоркьов? Суфияв ккола лъай бугев чарилалщинал тӀухьдулу, цониги цӀалул чи ватулевищ гьанив? Суфияв ккола радакье вахъулев чи. Радакье вахъарав чи рогьалил какдеги вачӀина хас вуги машгиталде. Рогьалил какде вачӀула радакье вахъулев чи вукӀулев? ВукӀуларо. Суфияв ккола хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабулев чи, хвахъ цӀезегӀан налъабиги гьарун лъутанхъулев чи суфияв кколев? Кидавцин кколаро. Гьел тасаввуф абулеб цӀар учузаб цӀар гьечӀо, щеха суфиял какулел. Суфиял какиялъ анкьго-микьго ичӀго гӀаламат буго, АхӀмад Зарукъица рехсун бугеб нилъеца гьал дарсазул авалал дарсазда рехсараб, щай гъол какулел. Нилъее къварагӀун батанани тасаввуф гӀадамаз какичӀого букӀине, нилъеца гьал тӀехьалъул авалалда рехсарал унтаби тӀаса инаризе ккола. ИнаричӀагӀан заманаялъ нилъ какун гурони гӀадамаз реццуларо. ХӀакъикъаталда тасаввуфалъул цӀаралда гьарулел жал руго цо-цо муташайихал теха гъол. Цо-цо муташайихазда релълъарал тӀарикъаталда ругел муридзабиги те гъол, галочкаялъе гъуре лъугьарал, гъоб къватӀив чӀвазариялъе жал ратугеги жасусаллъун жанире тӀамурал, гъоз гьарулел гӀадамазда рицизе суру-сурукъалгих. Гьелъ неца кидаго абула, ле гӀадамал, нужеца муридзабазухъ балагьун тасаввуфалъе къимат кьуге, гьединан кьулеб бугунани нуеца бусурбабазухъ балагьун диналъеги къимат кьезе ккола, аварагасеги къимат кьезе ккола. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс абулеб, нуеца хӀакъаб жо лъазабейила, хӀакъаб жоялда руцейила гъо цугидал. Чияс таблица умножения лъазабула, гъолда рекъун гьабула бикьи-кьаби, помидор бусулеб бугониги, ухцер бусулеб бугониги, харбуз бусулеб бугониги, щиб бусулеб буго, лъалареб жо бугебила. Гьеб жакъа гӀемерисел гӀадамал къусулеб жо аста-доста буцун, тасаввуфалъе къимат. فإن كل ما صنفوه وسيلة لهذا المقصد الشريف. Гьеб суфияз хъванщинаб жо бугила гьаб мурад жиндилъ бугеб жо. Аллагьасе хӀакъикъияб гӀубудият, хӀакъикъияб тавхӀид, Аллагьгун цоги жо гӀахьал гьавунгутӀи, кинабго Аллагьасдасан бихьи, وإسقاط حدودها, напсалъул бутӀаби тӀаса ккезари, напсалъе бокьулеб жо гьабичӀого гӀаксалда бокьулареб гьаби, بالكلية, полный куцалъ, وحينئذ يتصف العبد بصدق العبودية, гьеб мехалъ лагъасе сифат гьабула хӀакъикъияб гӀубудияталдалъун, والإخلاص للربوبية, Аллагьасе бугеб хӀакъикъияб ихласалдалъунги. Аллагьас нилъее киназего гьеб кьеги, والحمد لله رب العالمين.